Kapangpanga, dakal kapit ka rin, lalo king galing, dakal dasang magluto, kini mamasyal ka, akit mga lagu, detang matsura, elaketi manupala mo. Kapangpanga, akit mo lang, nanong guri mo, akilala. Kapangpanga, lalo king napali, masangkol makabebe, sa Simon Minali. Magalang araya at kining Angeles, San Fernando, Mabalacat at Porampa. Thank you po ng Pampanga. Manyaman kini, agad mo rin manyaman. Mamasyal ka mo, makapamadwas na ka. Miya ka sa mga pamadwas sa Dunbling. Uli nga panayaki. Kabalan, Kapampangan, Totoy pala, nanay amali. Takalang abnormal, akabit mo, uling magana ka na, kinigi Pampanga, ang kakakinig, at mamasyal ka, kiniking Pampanga, bakit mo'y masaya, pesta na po, kining kapalit, akagit mo, libad-libad, basa-basa, kaking dalang. Akit mo saya, kedi Pampanga, mamasyal ka. Kapatid!